Sangay ta asawag. Kat sigurado nga agor-urayan kanya. Maragsakan lakit dito isagot ko kan kuana. Balito kasinsin kan kwentas. Da nagpalangan iti dalang ko. Tuwa nagtagi kabalyo. Isardan ko ti kotse. Nakabungot na. Imasidig ti maysa. Anyak ka di ti masapol yung kanyak. Naut ti sugat ko. Sino tinanggandak itibiyag ko? Asino! Agparbong ka. Amangan wag darat isugat mo. Palsak ti awanan bayin. Jak pakawanan ti asino man ang nakabasol kanyak. Awan asik iti uray asino man ang nakabasol kanyak. Agpaggadlakit di tibiyag mo. Di ka kadi mabutang. Awan kabutang ko. Nga uray pa'y ni patay! Katukad ti Basol. Napalabas, naamiris ni Astor asaanan anasken asapulon dapay ni Margarita. Iso nagsubli damat lang iti nagtipunan nga ilida. Masuron mat ni Don Paeng, gaputa saan nakayat ni Margarita nga agkasilid da. Inyunay unay ti balasang iti Don, anasken nga agkalaysada pay nga umuna. Sakbay, amapasamak ti kayat ti Don. Iti panaglabas ti bulan, nagpasngayan ni Ligaya. Impasngay na ti may kadwa nga anak na. Naragsak da amin asa nga pamilya gapu iti daytoy. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinobela tayo anapaulwan. Katukad di Basol! Wen, naragsak tayo. Gapu iti sasangbay ni Baby Grace kada tayo. Katsapay lakuma, tagnanayon daytoy akinaragsak tayo. Siyempre, kahit kas itinakunak, kabsat pipay, ad-adapay anaragsak tayo, no ado ti aputa. Si kakit dimot kabsat aman siya. Day tamanan ti bagam. Wen tatang, di ka agdanag. Ipaimi ti kalikagom yo. Anya? Wen kas itinakunan ni tatang. Naragragsak no ado ti anak ta. At Ligaya, ubaumon ti anak mo balasan ko. Saan abalay ta nakatugaw kamat? Saan ka marigatan? Ingkan kininanang muwen, apok. Ay, kapsat aman siya. Pakikitam ni Franco, ang mga nakariingan, nakaturog itay. Wan, kabsat. Inak mangisagana iti pagsasangwan tayaw. Amo, mano na bulan tinapalabas, ngam saan mi pa'y anakit kita ni Margarita. Kanayon kami kinyangkuan ni J Club, ngam talagang awan. Kunatay may saman nala, anabayagan na saan anap-napan ni Jay ni Margarita. Sana bale, agsublin tulat ta. Among kadidinggas, malaglagip ko ni Ligaya. Ha? Kasla kayat ko makita. Naitagtagay ng kumamin. Kat nakapimpintas ka no ita. Amo. Anya nga ta no sumarong karta ije farm ni Francis. Ha? Wen dinggas. Padasan ta ti sumarong kar ije farmhouse ni Francis. Amo, damagak man kan ka. Asino ka diya talaga ti pakariknam iti ayat. Ni Ligaya, wano ni Margarita. Duada. Anya? Dahita ti marikna. Kailiw ko ita adwa. Just kid na kita babae. Tanaatap da kanyak. Amo, anda nasawa ni Ligaya.
Iso abay amon. Amangan no day takit di ti pakadadaalam kas mayor. Apay ko maamadadala. Wana, tamangan no agwaras day ta adamag. Amangan no palso pa'y adamag ti agwaras, kat madaksan ka, amo. San kanto na mangabak inton sumaruno abasing kawal. Amo, ni Margarita, awan parikot gapot abalasang. Awan asawa na. Isulangan ti urayam. Kat inton makitam, ikalay samon, amo. Wending kas. Day takit ti kayat ko gan ka. Tapalagipan na no kasta makalibat ha. Tausto ka. May saka mayor. Kat no agawag ni Ligaya ka ni Francis. Amangan no niya pa iti aramida ni Francis. Asino ti may babayin? Di siya. Wan, amo. Kaano nga tamat ngagpakita day dya Margarita? Amo, mabalin nyo matimang kita iti sabali a babae. Tawan lakit nga rod ni Margarita. Awan parikot no babae lang dinggas. Taado dita. Ngem ti kayat ko ang maasawa kat ni Margarita. Nga oray makitagtagad lang, amo. Awan parikot iti dayta. Nagsaritaan mi din dayta abanag. Imbagakan ko na nga agbiag arena iti sidong ko. Ang mas dawag tapi mano matan. Agsubling tumot lang dito'y ili tayo, amo. Ngamin, dito'y ti ili na. Don Paing! Parwanan nak ditoy! Di nak ikulong ditoy! Don Paing! Ma'am, nangyagak iti ka na. Adtoy o. Ala, ma'am. Tinipay mo ti tray. Saan lagi tinaraon? Aglisi ka! Rumoran! Ay, saan, ma'am? Saan? Di ka rumwar. Mga patayon na ka ni Boss Paing. Patayon na klangan! Ngam ti parparigatan nakakastoy! Ala, ma'am. Kita ang matarupa. Naglitam tabangi rapingping mo. Tinumpa na ka iti na pizza? Awanan ba inday jay alakay? Ma'am, sa dista ni Boss Paing. Kasta ti kuna dagiti nakarelasyon na. Isungawan nagbayag. Amin ang nakarelasyon na kud naglibas da. Ta saan da ang makaanos kan kuana? Bun, ma'am. Iso ano ka ba ulam? Ang libas kan. Bun, ma'am. Naglibas ka. Aglibas ak matan. Ta sigurado asyak manan ti dusaan na no nakalibas ka. Di awan ang bain alakay. Nagkari nga ikalay sanak. Ngam saan mo't gayam. Dinadaal na lang aruden ti dayaw ko. Dangran nakpay. Iso nga ita. Naskan nga aglibasak. Ngam naskan ang makaalaki ti ato kwarta. Sakbay nga aglibasak. Kwarta! Nagado a kwarta ti adda dito'y drawer ni Don Paing. Agawan ta. Pumanaw tan dito'y balay ni Don Paing. Ha? Adda dito'y bagko ti aramatan ta a kwarta. Intan. Ay ngam, amangan no pasapol nak ni boss. Kat pa ipaalod nak. Amangan no ibaga na asyak tinang takaw iti kwarta nga imot mo. Kat pa ipaalod nak. Ikulaangan. Kastoy laangan, ma'am. Aganos ka pa'y basit. Urayin ta sumangpot ni boss. Kat, agpakada akpay ang agawid. Irason ko ang masakit ni inang ko. Anya? Inton na kapanawak. Aglibas kang tumatan.
Kat makaamo ka no sa dino ti papanam. Tasyak, adayo a lugar ti papanak. Saan? Nas ka na makapanaw akon. Sakbay asumangpat ni Don Paing. Kat asin ti mapabasol, iti panaglibas mo. Siyak! Ay, delikado akmutan ano kasta, ma'am. Tsak mano, sanin ti kinasadista ni Don Paing. Ngam. Intan! Rumortan! O sige. Sige lang arudan ti rumwar. Makaamo akon nga grason. Ala, ingkal! Wan, Boss Paing. Makita yung matitakyag ko ano sugat. Ay, insanggak ta ibagsol na ko maitityan ko ti imo ko na. Kat nasarapak. Ngam pagyamanak. Tasaan mo ta grabe ti sugat ko. Ta talaga alimabanak. Anya? Boss, Jack nalapdan ni Margarita. Kan nagpartak ka ti Maray. Sino nga min tinagkunalo katam ti ridaw ti silid na? Kasanumot ngamin. Saan anangan iti agsapa? Uray itay aldaw, boss. Bayamon, jakon ka sa pulan tayo babae. Pimanaw, pues, awanan ti bibi ang kukankwana. Adda tayon dito'y farmhouse. Wan na Pipay. Kat ko na ni Francis, mangparti tayo kano iti dingwan. Kas panang celebrar tayo, iti panangipas ngay mo ni Baby Grace. Imbagak nga uray sa anan, nga magpilit mo't. Kaya't nakano ti ag-celebrar, taaddan anak ni. Awan mo't kit di tidakas na, balasang ko. Kan may sa adamat maparti. Di uray mang partida iti baka. Anya? Unmot, kabailan ni Francis dayta. Ay na, kaslamot yung bunyag daytoy kabsat Pipay. Nga may, nagadaw tinapartay. Talo ababoy, ken upat akalday. Sa bali pa'y dagiti manaw. Kasta talaga kabsat, taagrambak tayo nga rod. Sa bagay anya nga iti serbi ti ado atarakin da dito'y farm no saan asida ay. Isumat, ay mabiit laeng kabsat aman siya. Takitaag man dagiti aglut-luto iti adobo. Tama nga nun apgad met una iti timplada. Ay wen kabsat, sigay, takitaag may no anya ti maitulong ka. Madam Cornelia. Margarita? Wen, siyak. Nagsubli ngamin. Saan anasaya at ataon ni Don Paing? Nakakasya kita aramiden na. Naap-apgas ti bukot ko. Ngamin, dangran na. Sadista. Ay nga ma. Saan narumbang nga dito iti imaya, Margarita? Among kadi nabayagan na sapsapulan na ka. Ni Apo Mayor. Wen, amo. Imay da iti dya syudad. Ngam sana ka nagpakita kan kuana. Saan kan nga agsubli dito klaba? Tama nga numadaksana. Amang ano ko naan ni Apo Mayor nga inlamang ka. Sige, madam. No di nakawatin dito'y club. Saan laang? Agbiagak lata. Nga uray sa anak nga agpaay dito'y. Agsubli ka. Ngamnaskan nga agpakita ka pa'y kan ni Apo Mayor. Ibagam nga dakan. Saanin anaskan nga agpakita akan kuana, Madam Gorilla. No kasta, sadista ni Don Paeng. Wen, madam, nasakit tinakam ko kan kuana. Iso matlagayam ang imisit tabhangir aping-ping mo. Tinong patong panak, idi dya kumanugot iti kayat na. Ngam awan latta na aramidag. Gaputa na aramid na latta ti kay kayat na kanyak. Anya,
Madam, kayat ko tagsubli dito club. Sige. Apay kit din nasaan. Inton bigat ti rabi. Mabalin kon ti mangrugi, madam. Ngam saanen a yellow butterfly. No di kat mariposa. Ha? Wen, madam. Napanunot kon anaimbag da ito'y. Tanumay dito'y ni Don Paing. Saan naktong amailasin? O sige, makamu ka. Alangarod, ingka ni pagturturugan nyo a babae. Tainton bigat kan amang rugi. Ang panunutok ni Margarita Dingas. Manunabulan tinapalabas. Hangem, sumken latta itilagip ko. Masurunak, taapay anaatap kanya. No talaga nga interesado ka kankwa na amo. Ikalay samon. Bay amo ni Ligaya, tandan asawa na. Sabagay, Amo, naragragsak kamutlaang no si pupuso ti babae amangayat kan ka. Tano pilpilitam laang, saan kanto anaragsak? Saan nga umdas ti kwarta, amo? anya? Ni Margarita, no agsabat to pa'y ti dalan nyo. Ano sa mga arman, amo? Pakita may tinasayat, tapno matnag, terik na nakan ka. Kasta ka di tinaramid mo, ani dagimay? Wan, amo. Kahit naragsak kayo ka di? Gapot aging inayat kayo? Wan amo. Saan na panagin kukunati ayan ayat mi? Napudno kami iti tunggal maysa. Isu ngay aywam ni Margarita. Tapno saan anaatap kan ka, amo? Angem kanon to pa ya makita. Barang agsublinto dito'y lugar tayo, amo. Ne, nagpintas nga agpay so day tayo naramid mo a kostyum mo, Margarita. Adapay payak mo. Wen, madam. Amin kami aman nala. Nakamaskara kami. Ngam siyak tinaisal sa lumina. Ngamin, adapayak ko. Kaslapud no amariposa. Nalaing kayo, anang arami diti dayta. Nagtitinulong kami kadagiti padak a babae dito club, madam. Ala, saya atem nga ro ti panagsaalam inton madamdama. Iti kasta marayaw dagiti customer. Mayad. Marayaw dagiti customer kan ni Margarita. Bagay na tinapanunot na anakan. Mariposa. Nasaya at mata nagsubli. Tapno madumanan ti customer dito'y cloud. Maragsakan ak Margarita. Ngamin, ado ti maragsakan ni di pa nagsalam. Manipod ita, madam. Mariposa tiyawag yu kanyak. Wan. Nasaya at launay dayta. Awagan ka iti mariposa. Kat daytan tinagan mo dito'y club. Saan lang nga iti intablado, no di pa'y kat, uraya itirwar ti club. Wen, madam. Umadani man ti basing kawal, kat panggap ko alabanan Nestor. Anya? Makita kami nga agtultuloy lat at illegal nga aramid na. Sa anak nga umanugot, Francis? Ligaya, nasaya ti motibok iti tatapog ko iti politika. Kaya't kung agsubli ti ornos dito'y ili tayo. Kat sana makastragdag iti droga dito'y ili tayo. Ngam, Francis? Pagsayatan tayo amin ti pampanunutek.
Iti masakbayan dagiti agtutubo ditoy ili tayo. Bayamon balasang ko. Takaskin ni Francis ti maikaring agserbi iti umili. No abaken na ni Astor, nasaya at launay. Nana. Kitaem ita, adda plantasyon ni Astor iti marihuana. Aday taamula ket maiparit met gayam. Pudno, Nana. Amangan ngamin no maisagmak ni Francis. Nang runakat ni Astor ti labanan na. Namo ni Francis ti agandad. Nana. Kayat ko ani Francis ti agbalin a mayor dito'y ili tayo. Gaputa na sayaat a tao. Mariposa. Ni, anya ti mapaspasamakan ka? Madam, madin sa daytoyan. Aginaw ka kadi? Ni Don Paing ti ama? When madam, ti awanan bain alakay. Kat, kayat mo ti agsublikan kwa na? Saanan, madam? Naragragsak ti biyag ko dito'y club. Tawan mang dangdangran kanyak. Anya, ngam kasanuitan. Agdadagsan kagayaman. Daytoy ti parikot ko, madam. Saan kan ngagsalapay? Agsardeng ka pa'y laang. Agawid ka, iji balayo. Sana mabalhin, madam. Diyak kaya't makita dak ijay dagiti tattao. Nukasta, agyan kan iji balay ko. Total, di katulong lang ti kadwa kijay. Agpay kapay lang iji balay ko kas babaunan. Saan mo't anadagsan ti trabaho ijay? O sige, umanugot tak, madam. Agsublikan tula ang gandito'y club. No makapagpasngay ka. Saan nga tang agbabawi ni Francis iti plano na atumapog iti politika? Saan nga tamat asublian ni Margarita ni Don Paeng nang runa ket agdadagsanen? Gagayem, di uliwayan adenggen ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. Katukat ti Basol! Nobela ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika June Ributazo. Computer Recording Technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo DMPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ng estasyon. Katukat ti Basol! Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.